Hann rakti, ja. Hann rakar. Hann kann niður á beinið, sum hann kann niður á beinið, sum hann. Knalla passan. Tað var nær. Ja.